Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр хъӕзныг уыд йӕ хъайтартӕй, ӕрмӕст Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ нӕ республикӕйы ацыди 99 мин адӕймаджы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты рухс ном хъахъхъӕнын ирон адӕм сӕ хӕсыл нымайынц. Ирыстоны бирӕ уынгты нӕмттӕ баст сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кадимӕ. Уӕлахизыл чи тох кодта, уыдоны номӕй схуыдтой Джызӕлы уынгтӕй иу. Джызӕлы цӕрджытӕ Адеты фондз ӕфсымӕры – Салам, Барис, Владимир, Константин ӕмӕ Таймураз. Уыдонӕй цыппар сӕ цард радтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй ӕрыздӕхт ӕрмӕст Владимир. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл чи тох кодта, уыцы хъайтарты рухс ном хъахъхъӕныны ирон адӕм сӕ хӕсыл нымайынц. Уымӕ гӕсгӕ Адеты мыггагӕн ӕхсызгон у, сӕ ӕфсымӕртӕн сын ахӕм хуызы кад кӕй кӕнынц, уый. Цы фондз ӕфсымӕры хӕсты быдыр дзы цыппарӕй хуысгӕй чи баззад, уыцы фондз ӕфсымӕрӕн кад кӕнынц, ӕгъдау кӕнынц, сӕ ном сын рох кӕнын нӕ уадзынц. Сӕ номыл сын уынджы ном радтой. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн мыггагӕй дӕр арфӕ кӕнӕм, стыр бузныг сын. Гайтма ахӕм кад скодтой абоны бон адет фондз хӕстонӕн. Ацы хъуыддаг ӕхсызгон у Джызӕлы цӕрджытӕн дӕр. Мадзалы архайдтой куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Фӕсивӕд хъайтарты рох кӕй нӕ кӕнынц, уымӕй хъӕуы хистӕртӕ бузныг сты, уӕдӕ ацы рӕсугъд хъуыддагмӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн аргъ кӕнынц. Байгоми мӕнӕ Барбашова Полейын йӕ тӕккӕ фарсмӕ ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон у, Адеты номыл нын кӕй фӕзындис фондз ӕфсымӕры тыххӕй Иосы уынг, уый. Мӕ чи йыл бацархайдта, уыдонӕн та се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Уынгӕн Адеты ӕфсымӕрты ном раттыны фӕнд фӕзынд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайадмӕ проект Улица Героя-йы фӕлгӕты. Сӕ хъӕппӕрисимӕ сразы сты хъӕуы администрацийы цӕрджытӕ ӕмӕ Адеты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ саккаг кодтой горӕтгӕрон администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг ӕрхъуыды кодта ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронт ӕмӕ ног уынгтӕн, ног хӕдзӕрттӕн дӕттынц нӕмттӕ. Хӕсты быдыры йӕхи чи равдыста хъӕбатырӕй, уыдоны нӕмттӕ. Уӕдӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕххуыс уыдзӕн, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ахуырдзаутӕ ӕнувыддӕр ахуыр кӕной, истори зоной, сӕ бинонты истори, сӕ адӕмы истори. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дарддӕр дӕр архайдзысты проект Улицы Героевы, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕйы патриоттӕн кӕстӕр фӕлтӕр кад кӕной ӕмӕ сӕ ном цӕра ӕнустӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.